datang di channel YouTube-nya Bang Lombu. Kali ini kita akan mencoba praktekkan bagaimana cara mengganti RAM memori bawaan dari Acer tipe Aspire E14, yang lebih spesifik lagi E5411G. Nah, kita akan mencoba untuk mengupgrade yang dimana memori bawaannya ini 2 GB dan harddisknya 500 GB HDD. Cuman untuk kali ini kita upgrade-nya untuk memorinya saja dulu. Nah, apa yang perlu kita persiapkan untuk mengganti atau mengupgrade dari memori laptop ini? Yang pertama dulu kita siapkan yang namanya obeng plus yang ukuran matanya kecil. Kemudian kita sudah siapkan memori pengganti yang saat ini saya menggantinya dari 2 GB menjadi 8 GB dengan tipe memorinya DDR3L. Nah, jadi pada saat kita membeli ke toko komputer atau ke toko laptop aksesoris, kita tinggal katakan membeli memori RAM laptop Acer tipe DDR3L. Nah, maka kita akan diberikan nanti memorinya. Kalau kisaran harganya sekitar 607.000 di toko komputer yang saya beli. Nah, yuk supaya tidak memperpanjang videonya, kita langsung saja mulai. Pertama kita balikin laptopnya untuk membuka satu persatu dari baut yang ada di laptop itu sendiri. Pastikan pada saat kita membuka baut-bautnya itu memang semuanya sudah terbuka, sehingga pada saat kita lepaskan casing dari laptop ini bisa berjalan dengan baik, tidak ada bodi yang patah atau rusak. Kita buka satu persatu bautnya. Kalau semua baut sudah kita pastikan sudah kita buka dan tidak ada satupun baut yang tertinggal, maka kita bisa membukanya langsung, melepaskan dari casing laptop tersebut. Nah, pertama-tama yang kita harus lepaskan adalah bagian dari baterai laptop itu sendiri. Oke, kita pisahkan dulu. Kemudian setelah itu kita membuka tempat disk drive-nya terlebih dahulu. Oke, setelah itu baru kita lepaskan. Sekali lagi pastikan semua baut-baut sudah dilepaskan, sehingga itu mempermudah kita untuk membuka laptop tipe Acer tersebut. Oke, coba perhatikan konektor kabel yang ada di sini, kita lepas saja untuk bisa melepaskan casingnya. Oke, ini bagian laptop yang sudah terbuka dan yang akan kita ganti RAM atau memori dari laptop ini. Nah, seperti tadi yang saya sampaikan bahwa bawaan dari memori ini hanya 2 GB saja. Nah, hanya 2 GB saja. Dan ini yang akan kita upgrade menjadi 8 GB. Oke.
Ini RAM atau memori yang akan kita ganti. Kita langsung buka saja. Oh ya, untuk informasi tambahan, ketika tadi saya membeli memori ini, saya dapat garansi 1 tahun. 1 tahun, garansi 1 tahun. Jadi, teman-teman, bagi yang mau membeli, mungkin bisa ditanya juga kepada tokonya atau kepada penjualnya apakah ada garansi. Karena di tempat yang saya beli ini, memorinya digaransi 1 tahun pemakaian. Oke, kita langsung pasang saja karena memorinya sudah saya beli. Kita tinggal cocokkan soket yang ada dari memori ini. Kalau tipenya sesuai dari yang tadi kita sebutkan, DDR3L, otomatis pasti cocok dan bisa langsung kita pasangkan. Kenapa? Karena memang sesuai dengan seri dan tipe dari memori bawaan laptop itu sendiri. Oke, kita langsung pasang saja. Sip. Kita pastikan soketnya sudah terpasang dengan baik, tidak longgar, dan pas. Nah, memorinya sudah kita pasang, tinggal kita pasang kembali casing dari laptop itu sendiri. Dan pastikan jangan lupa ketika kita memasang casing dari laptop ini untuk sambungkan kembali kabel yang tersambung ke motherboard tadi atau ke bagian rangkaian dari laptop itu sendiri. Jangan sampai lupa untuk dipasang kembali. Oke, cara pasangnya kita tinggal masukin kembali kabel ini yang putih ini ke soket yang tadi. Kita langsung pasangkan saja. Oke, setelah semua kita rasa pas pemasangannya, baik kabel maupun casingnya, kita bisa langsung memasang kembali baut-baut yang tadi sudah kita buka. Sambil kita memastikan pemasangan dari casing laptop ini aman dan sudah benar. Oke, kalau kita sudah anggap sudah benar, kita pasang kembali baut-baut tadi yang sudah kita buka. Pastikan pada saat pemasangan baut-baut ini tidak ada satupun baut yang tertinggal.
Jangan lupa memasang kembali disk drive yang tadi sudah kita lepas. Untuk kita pasang kembali, cukup dengan masukin kembali ke posisinya yang awal yang sudah kita lepas. Tinggal kita dorong ke dalam. Oke, baru kita pasangkan bautnya kembali. Pemasangannya tidak terlalu rumit dan tidak terlalu susah pada saat kita buka atau mengganti dari memori laptop Acer ini. Tapi mungkin ini berbeda-beda tipe, berbeda cara membukanya. Nah, kali ini saya memang menggunakan laptop Acer yang ada saat ini. Oke. Oke, setelah benar-benar kita pastikan bautnya sudah terpasang, kita tinggal pasang kembali baterainya. Dan laptop ini sudah kembali dan siap digunakan kembali. Demikian teman-teman YouTuber yang sudah menonton di channelnya Bang Lombu. Mudah-mudahan ini bermanfaat untuk kita. Dan silakan like, komen, dan jangan lupa subscribe biar kita bisa terus buat video yang bisa bermanfaat untuk teman-teman semua. Terima kasih sudah menonton. Bye-bye.